Hello, ripengrang, rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Da·alo ia video anga fungus infection, vaginal aro penile fungus infection, jekon aganode A·chikkuchi me·chikrangni su·burama aro me·asarangni su·burama ba private part-o ka·gite sabisi ka·gitani aro gitchak gitchak dake ripongmani iarang jo·ong candida, fungus candida-ni a·sel ong·a aro iarangko mai dake noko namatgen, iani cholrangko talatagen. Na·song video-ko bon·e niangbo, na·simangna dakchakani ong·chongmotgen ine anga bebe ra·a aro angkoba dakchakangbo, like aro subscribe aro share ka·eming. Ia su·buramao ka·gitani sabisi ian 75% manderangon donga, indiba uarang gimikan kra cha·eming aganja ba check-up-na re·angja. Indiba ia sabisina kra cha·na nangja, mainanoba ia sabisira sexually transmitted disease, jekon aganode to·brin dongbrinachi batgipa sabisi ong·ja, uni gimin na·song kra cha·na nangja. Ia video-ko bon·e niangbo, anga talbatatanggen. Ia su·buramani sabisi ba private part-ni sabisi, iara maike saa, skanggipade su·burama chaktogija ka·gitgen, gnigipade gitchak gitchak dake ripongma gita dakgen, gittamgipade su·burama jrogen, su·bumitingon su·burama jrogen, brigipade chonchonge rata gita ba mata gita dakeba gitchak gitchak dakgen. Aro saobarangde ok chipangba sanaba donga, indiba gimikande ong·ja. Bongagipade gipok gipok ba cheese colour dakeming moilarang tin·kae ba chate ong·katgen. Ia sabisiko mai cholrangchi namatna man·gen ba noko an·tangtang dakeming namatna man·gen, iarangkoba talatanggen. Skanggipade narikel to, jekon aganode coconut oil, narikel toko an·chingni ka·gitgipa biapo ba nang·ni su·buramao jeon ka·gitengachim ba ripomengachim uno nonge donbo. Gnigipade baking soda. Baking soda-ko chio mix ka·enba ua chio asonge donbo ba nang·ni ka·gitgipa part-ko sim·e donbo. Gittamgipade rasin gipok. Rasin gipokde namen dakchakane. Rasin gipokko rongtale su·srangenba okieming gittam cha·naba man·gen ba uko chonchonge rateba paste tarieming ua ka·gitgipa biapo nongna gitaba man·gen. Brigipade apple cider vinegar, jekon an·ching bajarango man·gen. Ia apple cider vinegar-ko chiming mix ka·eming salanti nongna gitaba man·gen. Ia nang·ni fungus-ko, nang·ni be·enoniko rongtalatgen aro chi baksa dim·eming na·a nang·ni ka·gitgipa part-ko su·srangnaba man·gen ba asonge dongna gitaba man·gen. Bongagipade ice cube, jekon an·ching fridge-rango tarieming, chiko doneming ice cube tarieming, nang·ni ka·gitgipa biaprango nongna gitaba man·gen ba ua ice cube-rangko tape donna gitaba man·gen. Ua nang·ni ka·gitgipa biaprangko ba riponggipa biaprangkoba namatgen. Iarangko dakanichi na·a nang·ni su·buramao ba nang·ni private part-o ka·gitani sabisiko komiatna gita man·gen. Indiba iarangko dakanichi komija ong·a ong·ode na·a nang·ni sepangbatgipa health center-ona re·angeming check-up-na gita man·gen. Kra cha·na nangjawa, doctor-rang nang·na samrangko prescribe ka·gen, uarangko ringna gita man·gen. Sabisi ong·taitaianiko maike champengna man·gen? Skanggipa chi·a cha·anirangko ba sugar-rangko jean chi·a ba cha·anirangko gelbo, komiatbo. Gnigipa chi ding·arangchi auaniko gelbo. Gittamgipa indake ka·gitmiting ba samiting somoirango jikse to·brinaniko dongtongbo. Brigipa loose underwear ba panty-rangko gananichi ia sabisi ong·taitaianiko champengna gita man·gen. Indiba ia sabisi nang·o ru·utaha ong·a ong·ode ba ong·taitaia, ong·taitaia jeko dakoba namjaha ong·a ong·ode, nang·ni sepangbatgipa health center-chi re·ange check-up-bo. Iasan da·alni video-de, na·song namnika ong·a ong·ode, like aro subscribe aro share ka·angbo, mitela sakantikon.